Range, mas gahit pa ko sa imong dila kung magtagalog ka. Imong mga tira, way padulngan, murag pusil nga way bala. Samtang ako, murag pusil kung naay gun ban, range di mada. Kung naka-encode na ka sa flip-top, West ID code ta ka. Imong huna-huna, ray insane, pero hangtod easy mode ra ka. Pero banga, gihapon ka, bisa na og maka-beast mode pa. Kalawmon ko, Pacifico, kalawmon mo kay deep throat ra. Ingani ko ka bangisdo, ingani ko ka fighter. Fonger out of range ka, bisag mo gamit pakag sniper. Kay wala kay pulos range, wala kay gamit. Mayon ta lagi, mamatay kag kalit. Now, gibunog na kasa o mga letra o gipiko-piko ka pre. Kung makasabot lang si Enigma, ane, maglingo-lingo na ne.